Welcome to the Leading Sight News. Aprangsi herangke abitung udumhan kacopateng penalang litum dak kewang penalang litum han suri-suri akeru pipa jolo lasi sapapani sabit angkang sapapani sabit long in charge kedobo Mrs. Mona Lisa Bora Forester 1 alang li kacoklem chok pika joine public against alang li phando pikhangjang lasi kedam tanga ciklo Julai tarik ingkoi aning we dak sapapani sabit long bahari aghotna thetando lasi halaso aghotna teng pen public tum alang liphan complaint pipen dak alang liphan transfer at pen aphi alang li within this days angbong alang li stay order che one pen dak idui phansi alang li kabori lasi dak sapapani arat sapapani la pen japrajan arat tum achi sot alang liphan ningkang sam awe la pen ako Judi Mona Lisa Bora judi dak sapapani sabit long ako cewang tu pen ako du tu wek ji pulu tang te dak pina incident dokok pulu tang te Mrs. Mona Lisa Bora si ada cenang po la pen ako Dr. Tuliram Ronghang la pen Forest Board Chairman Sir Thekram Sa Phansita me chuningri lethol la je Mona Lisa Bora phan suspend pivek nangji la pen dak pen akhelo transfer vek nangji lasi nililam the pading oilo kaningji tum dolang pot anut kaprek tule paningji thuna kardong Pini herangke amai mate herangke korte domang ka chehang nang ko kalam the nilitum pini nang ke hang ke lahan lo ladak sapapani angkang long forest bid office do la so bid office in charge alang li Mona Lisa Bora alang li sobom lo la so do bom lo pena joine nitum rong asor penangan sung nang lo munit pan ka chinki ka chethan meme lahai pen po alang li phani tum transfer nang ji pu nitum council ke the ding ke chari tum phani tum chuning ri pon lo la so teng ban sidak nang lar pi lo nangalar pi pen alang li phan nona bang ke ko council pen masi stay order ka che ban thu alam ben sin tum ning ki pung pen ining kereng no ning ge oi ning gi duk do pen sin tum pini press security tum ke chehang nang la hello alang li phan ni tum isi ni allegation ki piji ning hang do alang li phan first of all ni tum allegation ni piji ning hang la hello alang li duty irresponsible pek athe anarlo baji si pen alang li wang po ajo baji crazy alom lo te alang li hem che dam lo nili tum office kinang ji ason kaching kidam nang ji ason dopik te wifi ta alang li fan ching kilong le la pen a hem sini tum kachidam nang nang la pen number hini alang li fan allegation pi ning hang la hello alang li behavior public fund me khang jang dak rong ke the giding tum SGB do dak VDP tum do dak club dum do alang li fan ching ki je than ji ning hang da alang li behavior me munit fan aning ithi aning ka seleng man sodai dalang li tum fan ki treat lason ki no tactic la pen non alang li fan da ka ko stay order transfer pon that sta stay order che van that po bangani tum ning sam se pin khangyang lo rong sapha pani arat la pen japrajan arat la bendak tebok tera arat an alang li fan ning sam se la posini tum kening jeji la haya son men selang li fan dak pen terek nang po posini tum council kechari pon ituma Dr. Sir Tuliram Ronghang la pen kithegi ding dum hani tum chuning ri la hello alang li tum la so ala amateurs alang tum arsik jit pen lang la alang li fan transfer nang po bosi nili tum strong statement chen pon lo nili ganing jeji ke do ulang sitame nili aning je pon pelo nili la soni ason alang li fan election pipensi ningkang sam se alam che paklang bensi nili lam theng ton pon kok lo kadom 30 ต่อพรังสีพรังเกบุตรงนมพันตะเกวังปอชุโรโลละเป็นดมเกพาแต่งเป็นละสิกันนังสดปีนี้พรังเกต้องกังเนี่ยเทเกลานโลเกตำตันละโซอินซิเดนอะไร20 July ada forest in charge lo biolo producer Mrs. Mona Lisa Bora ada alang dom forest department adum pen la protection adum alang dom duty lo la ni tung pudin thang da lam lo sita rong along alang le to ke claim kedam chok che det pen pot la da firing da padokok lo so posi rong tumta popie pot na la so karyudami phansi forest in charge la bio phan aryudan la bonta alang le
alam kang sam ka vedet na joksi laso ningge public atum pen lam chipu derlo chedan sailo laso pen jo rada tumaning samse de sialang phan dak pen sabapani nili jurisdiction ar lo se la bid sabit ke dulo aposi alang li puthot chiklo yon non cho pleng pilang akolang le stay order chewansi akol adak nangge join tang da dulo forester 1 lo krishna rongpar alang li dak do bom lo seta nili tu manghumi melo alang li akol stay order chewan desi akol adak puthot adak incident adim dak ghotona nang dodin sapani pitlom puthot nangge join thu bangke nili tum sapani arat nili SGB lo lapen GB ladak VDP adum do lapen ladak japro langso sapani rongagora apar da pani arat anta alang li phanke chak chelo ladak pen bangke nilitum rada hoya hin pen Karbinglong Tumlas Council forest chairman lo letum sir Dr. Tulera Mohang Phanta Chuning lo pen forest board chairman etum sir Thekramsa la pen dak Basnam Sorothar MEC constituency sangpi kadom terangpi alang itar pudola laso kam along project ne claim je phan la pen BDC chairman Phanta Chuning lo alang phan project pen dak pen keterek thuje phan nili hin pen ke panwela